Servus und willkommen zu einer neuen Runde Rocket League. Die Woch sin relativ wenig Videos kommen, oder ich glaub, ich hab bloß a Video rausgebracht. Ich hab jetzt Berufsschul gehabt und hab a bissel was lernen müssen. Und ja, da hab ich einfach nicht so viel Zeit gehabt. Hoff, dass nächste Woch besser wird. Ernsthaft, hab ich den jetzt gemacht? Ich hab jetzt grad keinen Plan gehabt, was ich da mach. Hä? Ja, da hat's jetzt nicht noch. Naja, mein Tor, bin ich zufrieden, passt. 1:0. Oh Gott, Gott, fahr mal hin, komm, halt an. Ach Gott, mit wem spiel ich da schon wieder zusammen? Ja, sorry. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Was macht der? Nix Gescheites. Befreiungsschlag, einfach nur, oh Gott. Einfach nur klären. Oh, den hat er. Oh, Parade. Einfach nur am richtigen Platz stehen. Das ist meistens immer die richtige Entscheidung. Oh, der. Na, der war kemmer. Der war kemmer. Oh. Ha. Hätt ich eher hinfliegen sollen, das, glaub ich, war a bessere Entscheidung gewesen. Den hat mein Mate, das ist schon mal sehr gut. Macht er aber nicht. Schauen wir mal da. Der geht nicht, deswegen lassen wir ihn mal raus. Lassen wir uns Zeit. Ey, den hab ich als Erster erwischt, Freundl. Ja, genau. Boah. Jetzt kommt der wieder die halbe Sekunde zu früh. Oh Gott, bleib ja weg. Ah, kommt mein Mate. Oh, der hätt's gar nicht braucht. Eingegangen war er nicht. Oh, da brauch ich einen Boost. Da brauch ich sowas von einem Boost. Da hab ich Glück gehabt, dass der jetzt, glaub ich, dem Gegner hat der Boost gefehlt. Ah, sonst hätt er den einfach locker ins Tor reindrücken können. Mittelfeldpass, da kommt der. Ah, jetzt kickt mich mein Mate weg, aber gut, macht er selber noch. Passt. Hab jetzt schon fast gemeint. Weil ich jetzt richtig schön hinfahren können und den bloß reindrücken brauchen und dann hat er mich. Ja, wurscht, drin ist drin. Was machen die da oben schon wieder? Ja, egal. Sollen schreien, was wollen. Wir liegen vorn. Das ist Hauptsach. Ball nach vorn, Boost. Kommt mein Mate, mein Mate ist nicht da. Erwischt hab ich ihn, war meine Auflage, machen wir bloß rein. Da halt nicht. Wurscht. Fort. Ja, Boost hätt ich. Jetzt kommt der wieder ohne. Das gibt's doch nicht. Jedes Mal. Und mein Mate, was macht der? Hauen wir einfach den Ball nach vorn, weil's wurscht ist. Boost haben wir wieder. Einfach nur. Oh. Eine schöne Auflage gewesen. Der macht jetzt. Jetzt kommt. Ja, ich hätt hinfliegen sollen, das war der Fehler. Aber ich war ja eigentlich schon wieder, bin hin, Vollgas hin und dann bin ich wieder die halbe Sekunde zu spät gekommen, wie immer halt. Aber solang wir noch führen, bleibt das gleich. Ah, der ist auf den einer Seite. Mein Mate. Gott. Oh, das. Alter, das war ja Big Save. Oh, ho, ho. Ja, wir sollen. Gegen die Fahrtrichtung. Da wollt ich, ja, ich hab gemeint, dass er da aufs kurze Eck dann. Das hat elendig ausgeschaut. Aber was soll ich machen? Ich kann nächstens gleich hinfliegen. My boy, bleib ja hinten. Hätt ich ihm vielleicht auch schreiben sollen? Ah, der ist sogar hinten geblieben, oder? Wir verlieren das noch. Na, das verlieren wir nicht. Jetzt komm, Mate. Zieh mal an, komm. Mach mal was. Mittelfeldpass, oh. Kommt der Weide. Jetzt legt er jemand direkt auf, aber der macht nix draus. Die fahren beide am Ball vorbei, okay. Jetzt muss der Mittelfeldpass bringen. Bring ihn rein, komm, bring ihn rein. Lass mal nochmal aufspringen. Jetzt kommt der wieder. Das gibt's nicht. Jedes Mal. Aber echt jedes Mal. Jetzt hat Mittelfeldpass, mein Mate steht net da. Genau das sin eigentlich die Situationen, auf die man schauen muss. Der kann geh. Der kann geh. Wieder, jedes Mal, jedes Mal. Ja, es war a Torschuss gewesen, aber jetzt schaut's besser aus, weil Verteidigung, da bin ich echt richtig, boah, was war jetzt das? Verteidigung bin ich a richtiger Spezialist. Das Einzige, wo ich gut bin, is an Ball viere hauen. Ja, das war jetzt aa net grad das Beste. Aber ich wollt jetzt net am Ball vorbeifahren. Ich hätt den nämlich eigentlich machen müssen. Und da kommt er wieder. Jedes Mal. Bleib ja weg jetzt von mir. Boah, den hab ich zum Glück noch erwischt. Oh Gott, mein Mate. Das gibt's net. Einfach nur raus, rückwärts, den fahren wir rückwärts. Neun. Jetzt hier go. Mate, kimm. Ja, den macht er. Mir gewinnen. Kimm. Ah, das gibt's doch net. Ein Traum. Jetzt macht er den tatsächlich noch. Von die Punkte her genau gleich. Bin ich zufrieden. Aber dann richtiges Assi-Tor zum Schluss raus. Du bleibst jetzt hinten, Mate. Die 5 Sekunden, die bringen wir doch noch. Die 5 Sekunden schaffen wir doch noch. Hab ich dem jetzt mit denen. Nein. Nein. Was war jetzt das? Ich wollt den jetzt einfach bloß am Boden runterfallen lassen. Wieso bleibt mein Mate net hinten? Was macht der? Ja. Gut. Egal. Dann geht's weiter. Diesmal net. Diesmal bin einmal ich zuvorgekommen. Ich hab noch a bissel Boost. Reicht das? Reicht net. Jetzt, wer rechnet da damit? Kein Schwein. Den hätt ich bloß ins leere Tor reischieben müssen. Da rechnet doch kein Schwein damit, dass der so schlecht is. Ja, da rechnet man aa damit. Geht der ernsthaft? Oh! Ja, das wär jetzt wieder so ein richtig billiges Tor gewesen. Oh na. Ah, das gibt's net. Aber es is ein richtig knappes Spiel. Is ja grad richtig spannend. Ich wett, es wird durch einen Fehler entschieden, der wahrscheinlich von mir kommen wird. Wie immer halt. Oh, den hat er gut erwischt. Den hat er echt gut erwischt. Oh, den aa. Der kommt, der kommt. Na, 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 hau na ja raus. Brav. Ah. Oh na. Und dann kommt er wieder. Oh Gott, ja, jetzt is es vorbei. Oh, den hat er. Oh, damit hab ich jetzt net gerechnet, dass er den noch erwischt. Bleib von mein. Jetzt holt sich der aa noch mein Boost. Oh Gott, mir fehlen grad echt Worte, weil ich muss jetzt da echt mich brutal konzentrieren. Ich mag das net verlieren. Das war aa net grad grandios. 2 Minuten Nachspielzeit. Puh. Ich fahr Vollgas rein und der Ball fliegt natürlich auf unser Seite zu. Wohin sonst? Und der erwischt. Okay. Hau na raus, jetzt kimm. Hau na raus, einfach nur raus. Okay, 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 okay. Was möcht ich denn machen? Ah. Ja, lassen wir's einmal da vorne rumgurken. Natürlich, jetzt macht mein Mate irgendwas. Holen wir nochmal einen Boost. Spielt euch selber aus. Naja, das geht grad irgendwie hin und her, aber keiner macht's gescheit. Das is. Das war so knapp. Wege sowas verlieren mir jetzt, oder? Oh, Gott sei Dank. Ah, das war echt knapp. Ich hab eigentlich gemeint, dass ich den erwisch. Den hab ich jetzt klären müssen und jetzt hab ich keinen Boost. Ja, jetzt schaut's echt, jetzt schaut's. Okay, ich hab wieder bissel einen. Wir sind schon 3 Minuten über der Zeit. Boost hab ich immer noch keinen. Oh, den hätt ich jetzt net nach vorn gehen sollen. Das, na, oder? Das is. Oh, ich wollt grad sagen, das is doch net sein Ernst, oder? Raus damit, raus. Oder vor, egal. Und jetzt wieder rein. Oh, das gibt's net, das gibt's ernsthaft net. 4 Minuten schon über der Zeit, oh Gott. Oh, da hab ich jetzt grad ein bissel Angst gekriegt, dass mir der rüberfliegt und dass ich den net erwisch. Der klassische Heber, der kommt, oder? Kommt der? Jawohl! 4 Minuten über der Zeit. Ich wollt ihn irgendwie erwischen und irgendwie so aufs Tor zu kriegen, aber das is dann, naja, so richtig erwischt hab ich ihn jetzt net, aber Hauptsach gewonnen. Puh, damit hab ich jetzt echt nimmer gerechnet. Das war ein sauspannendes Spiel. Alles klar, das war's dann auf jeden Fall mit der heutigen Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt einen schönen Tag. Haut's rein. Servus.